Mandok hata di ulaon na mate mangkar. Parjolo ma tapasahat mauliate tu Tuhanta ala asi dohot holong ni rohana tongtong mandongani hita sahat tu sadari on. Boi hita pajumpang di angka na marsihaholongan di bagasan goar ni Tuhan i. Di hamu inang dohot sude keluarga, dison ro do hami sian tongatonga ni huria na laho manungkoldungkoli haporseaonmuna di siala naung dialap Tuhanta sada ama na tahaholongi sian tongatonga ni keluargamuna. I ma naung gostang nuaeng tua na so taraithon, soro ni ari na so tarhaishon. Saonari nunga dapot tingkina, dialap Tuhanta ma amanta on. Saguru tu lomo ni Tuhanta do di angka na tinompana i. Molo ro udan na so hasaongan, alogo na so hapudion, ingkon do jaloonta. Jala di hamu keluarga, Tuhanta nuaeng manontuhon batasbatas ni parngoluonta. Adong do na mate dakdanak, adong do na mate poso, adong do na mate mangkar, adong do na mate sarimatua, adong do na mate saur matua. Di siala ni i, di hamu keluarga, tapasahat ma sude na hinaholsonta tu Amanta Jahowa pardenggan basa i. Saguru di Ibana do sude na tinompana. Mate manang mangolu saguru di Ibana do. Pos ma rohamuna, adong do Ama na di surgo i. Ingot hamu ma inang, hata ni Tuhanta na mandok: Ahu do ama di angka na mabalu dohot di angka dakdanak na so marama. Dohonon ma songon na nidok ni umpama: Ramba ni sipoholon marduhutduhut, sitata las ni roha dohot sitaonon, sude do sian Debata. Hau ni gunung tua, dangkana mardaguldagul, tibu ma dilehon Tuhan di hamu tua, jala tibu hamu diapuli. Poltak ma bulan tula, binsar mata ni ari, tibu ma ro tu hamu soritua, jala tibu ma hamu diapuli. Sahatsahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras, sai sahat ma hamu mangolu sahat tu panggabean jala horashoras. Songon i ma hata apulapul sian hami sian tongatonga ni hurianta. Mauliate ma, boti ma.